Une fillette de 12 ans ne vieillira pas à cause d'une maladie qui l'envoie au trépas. Dans la chambre grise où la vie s'évanouit, l'odeur insoutenable des miasmes l'asphyxie. Elle languit, elle endure un supplice infernal dans les longs couloirs du sinistre hôpital. Comme un condamné à la peine capitale, elle entend le murmure du chemin final. Elle écoute le prêtre qui louange des inepties sur un paradis où les anges sont gentils. Qu'est-ce qu'elle en a à foutre, elle qui va mourir et qui voit ses parents incapables de sourire. Elle pense aux enfants qui jouaient avec elle, mais la glace rappelle les cruelles séquelles. Elle sait apeurée que la mort la dérobe et maudit l'infamie du crépuscule de l'aube. Anathème, anathème. Cette fillette damnée à la vie suspendue. Anathème, ce vieillard hagard qui finit pendu. Anathème, cet enfant des rues orphelin et perdu. Chrysanthème, des corps devenus résidus. Un vieillard hagard assis dans un fauteuil songe à la femme dont il porte le deuil. La mort sépare l'amour en un cercueil où son corps se part d'un sobre linceul. Et son mari demeure dans l'abandon froid dont les nuits se meurent, transi par l'effroi. Ses enfants enfuis, ses amis aussi. L'ennui l'envahit, l'envie s'anémie. Il marche dans les rues où la vie continue, brusquement devenue une amère inconnue. Comme un vague souvenir doucement diminue, la voix du destin lentement s'atténue. À 80 ans il appréhende l'avenir, l'hospice qui étouffe, purgatoire ou périr. Perdu dans ses peurs, peu à peu pourrir, quitter l'enfer à temps, partir et en finir. Anathème, cette fillette damnée à la vie suspendue. Anathème, ce vieillard hagard qui finit pendu. Anathème, cet enfant des rues orphelin et perdu. Chrysanthème, des corps devenus résidus. Un gosse de 8 ans cherche de la nourriture au milieu des ordures et de la pourriture. Il préfère survivre comme un chien errant plutôt que de subir le joug de ses tyrans. Ceux qui l'ont enfanté pour le vendre aux hommes, ceux qui sous l'innocence de millions de mômes, ceux qui assassinent les rires d'un royaume où la candeur meurt dans les yeux des fantômes. Là où le tourisme organise un génocide, là où des gamins orphelins se suicident, las d'assouvir asservi l'appétit d'une engeance qui agence la barbarie. Celle qui flétrit les fleurs des favelas, celle qui meurtrit les cœurs et leur éclat, celle qui détruit les rêves des marmots pour qui l'existence équivaut à fardeau. Anathème, cette fillette damnée à la vie suspendue. Anathème, ce vieillard hagard qui finit pendu. Anathème, cet enfant des rues orphelin et perdu. Chrysanthème, des corps devenus résidus. Written through telepathy. At all times, keep my secret weapon next to me. Soloist, I can't control the way I flow with this. I'm trying to save life, just like Noah did. What's the truth? Look at all these rotten fruit. All the young youth did it stem from the roots. Shady governments, they sniffing heroin and drop bombs on Lebanon. And it's gon' come. Activists, you gotta master psychiatrics or get the padded mattress. Y'all niggas been deceived. I'm talking about you, the crackheads and the thieves. We need to focus on our needs. We dying every day because we can't sustain the greed. Obese police beat niggas in the streets. CEOs, president, they all creeps. Are we certain that these churches working cause the hood's hurting? We've been tricked, find yourself, nobody's perfect. If you study properly, we all God's property. So many call, but they spread the word sloppily. Then the few, see I'm way beyond your curfew. Sticks and stone, but it's words that really hurt you. You see it's words that really hurt you. Now you never die, we in the days of getting high. It's galore, that shit when it's all lies. Never die, we in the days of getting high.
to my own hustle bubble. Dying thirsty from the struggle to my own hustle bubble. Dying thirsty from the struggle to my own hustle bubble. Dying thirsty from the struggle to my own hustle bubble. Dying thirsty from the struggle to my own hustle bubble. Dying thirsty from the struggle to my own hustle bubble. Check it out now. The pen to make the ink transform. Any particular service, the pen like I care is hands on. What's the beat? The coolie high, cold cheese, high techniques. I drape off poetic landscapes and shit. Illustrate the paper space. Then paint. The design would have a National Geographic imagine with tailor made status and plus flavor that's automatic. On the stage I raise and I'm rolling. The Collingwood, so data hot, big rent back, they all quest for the same. No name, strictly new to the thing, we stay true to the game. Ready to shame, topic dreadlock, reps and ripple. We picked up this all city, good smash in you, this I won't get into, cause there ain't enough that we been. Yo, we still the same with the little bang, a little change in the household name, but ain't too much. Frame from some brains, money and entertain for a mutual brain. Steady head, close range, ready for you got a labor for the dollar. We pay mines by the hour. Labor for the dollar. We pay mines by the hour. There's a woman monster, a word enhancer, the best floor, police execution. I'm in the dark, but it's catching you stuck on it, get yours. Sit in your heart, with dogs, we gon' give a There's a woman monster, a word enhancer, the best floor, police execution. I'm in the dark, but it's catching you stuck on it, get yours. Sit in your heart, with dogs, we gon' give a Labor for the dollar. We pay mines by the hour. Some of you chicks, you all of them shop work. I will give them cloud, they gave us a cornfield. Having grass cut like most cornfields. For ill. Labor rates for the dollar. We need pay mines by the hour. Labor rates for the dollar. We need pay mines by the hour. The tall tastes me bringing these through. Some of you chicks, you all of them shop work. I will give them cloud, they gave us a cornfield. Having grass cut like most cornfields. For ill. Labor rates for the dollar. We need pay mines by the hour. Labor rates for the dollar. We need pay mines by the hour. Labor rates for the dollar. We need pay mines by the hour. Labor rates for the dollar. We need pay mines by the hour. Labor rates for the dollar. We need pay mines by the hour. Labor rates for the dollar. We need pay mines by the hour. Labor rates for the dollar. We need pay mines by the hour. Labor rates for the dollar. We need pay mines by the hour. Junge, was ist los, Mann? Mädel, was geht ab? Ricky an Mission, alles sind auf Zack, Zack. Lebt ein Life, macht dich bereit für den harten Verbraucherhinweis. Manche Leute fragen mich, warum ich diesen Hinweis für harte Texte auf alle meine Alben schmeiß. Junge, meine Tracks sind nicht harmlos, no. Viele sind so hart und kompromisslos. Geschmäcker sind verschieden, doch ich hab es auch geschafft. Lass mich sogar besser lieben, hab ich gut gemacht. Schieb dir den Cock, den ne Tucke aus dem Arsch zog und spüren jetzt im eigenen Po. Das ist Rap, Bitch. Das kannst du nicht. Du hast nie gelernt, einmal drauf zu hauen, sondern wie ne kleine Pussy stundenlang zu miauen. Du bist soft, ich bin hart und dein Arsch fängt schon an zu bluten und zu eitern, wenn ich rappe, Mann. Sowas von peinlich, fick dich und verpiss dich hier. Ich bin nicht allein, Bitch, überall sind Fans hier. Junge, was ist los, Mann? Mädel, was geht ab? Ricky an Mission, alle sind auf Zack, Zack. Lebt ein Life, mach dich bereit für den harten Verbraucherhinweis. Junge, was ist los, Mann? Mädel, was geht ab? Ricky an Mission, alle sind auf Zack, Zack. Lebt ein Life, mach dich bereit für den harten Verbraucherhinweis. T-R-I-C-K-Y, Line.